La ilaha illallah, Masya Allah. Amin kuat bro. Masya Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Masya Allah. Angin kuat bro, Masya Allah. Sampai handphone ini tak nampak lagi bro, tak terlihat lagi, Masya Allah. La ilaha illallah, Masya Allah. La ilaha illallah, Masya Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Masya Allah. Masya Allah bro, sekalian bro, Masya Allah. Astagfirullahaladzim, Masya Allah. Ini kuasa Allah. Tadi berarti sekitar jam berapa tadi? Hampir sore. Jadi tadi hujan deras, kawan-kawanku semuanya. Ini angin kencang tadi, hujan deras. Inilah yang terjadi kawan-kawanku, tengoklah. Ini akibat hujan deras tadi dan angin kencang tadi ya. Astagfirullahaladzim. Ini segitunya begini ya. Masya Allah, ini kuasa Allah lah. Kalian lihatlah, ini kuasa Allah. Tadi hampir sore tadi hujan deras. Ini pokoknya besar sekali. Masya Allah, tumbang semuanya tadi. Angin kencang tadi. Hujan deras tadi. Seperti hujan batu. Tapi hujan macam sejenis hujan batu lah, tapi kelihatannya batu agak sedikit-sedikit. Aku pergi ke sini dulu ini pokok tembang tadi, angin kencang. Masya Allah. Itu di pinggiran itu, jalan-jalan sana pun ada juga pokok tembang tadi. Masya Allah. Memang kuasa Allah, tengok, lihat nih. Nih. Patah semuanya kawan-kawanku, tengok nih. Ini pokok ini tadi. Nih. Besar pokok dia. Pokok dia besar. Tumbang semua bosku. Masya Allah, kuasa Allah. Ini dari atas nih, tumbang ke sini. Langsung sini pokok dia tumbang semua. Masya Allah, kuasa Allah. Siapa sangka. Masya Allah, tumbang semua bosku nih. Ini besar pokok dia. Biasanya di sini ada ya orang duduk-duduk lah. Ini di taman ada orang duduk-duduk nongkrong. Ya bercanda-bercanda di sini, tapi sudah kejadian begini nggak ada lagi. Biasanya di sini ramai orang. Di sini biasanya ramai sampai ke sana, Sekarang nggak boleh duduk lagi di sini karena udah musibah begini ya. Masya Allah. Tumbang pokoknya besar nih, pokok nih besar. Ini lagi pokok dia besar lagi. Ini
Tengok nih pokok dia, Masya Allah. Tapi ini tidak tumbang kawan-kawanku. Ini besar sekali kawan-kawanku nih. Pokok dia, Masya Allah. Tapi yang sebelah dia tumbang. Ini yang sebelah ini. Yang sebelah pokok besar lagi nih, tumbang, Masya Allah. Nih ya. Sini. Masya Allah. Tumbang, subhanallah. Masya Allah. Oke, buat kalian semuanya ya yang cinta dengan video saya, Chef Fajri, jangan lupa kalian subscribe dan jangan lupa kalian like dan jangan lupa kalian komentar di bawah YouTube agar saya tahu siapa saja yang nonton video saya dan siapa saja yang subscribe punya saya. Nanti saya tekan di komentar kalian semua, nanti saya masuk satu persatu saya subscribe punya kalian semuanya. Masya Allah, kuasa Allah. Beginilah suasananya. Itu pun tumbang semua juga sana. Tuh, pokok-pokok dia tumbang juga sana, Masya Allah. Oke, mungkin sampai di sini dulu wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.